kantahan lang kita, ma'am. Kabalo ka magkanta? Kabalo ka magkanta? Kunti lang, ma'am, kunti. I see forever when I look in your eyes. Ay, ma'am. Pwede ako makasisi, ma'am. Pagkain lang sana, ma'am, kasi nagutom kasi ako, ma'am. Ako matakot, ma'am. Parang natakot ka, ma'am. Ako matakot, ma'am. Babayad naman ako, ma'am. Hindi totoo yan. Nagutom na kasi ako, ma'am. Okay lang, ma'am. Bola Makain lang ng yan. pagkain, ma'am. Dahil kuntit pagkain, ma'am. Kasi paborito ko ito nakikita ko sa unahan, ma'am, ba na Jollibee pa lang yung pinakain, ma'am. Pwede Oh, masarap ba? Okay lang, ma'am. Okay lang upo dito, ma'am. Wala mga galit, ma'am. Huwag matakot, ma'am. Mayakap ka't masayaw sa ulan ng mundo. Minsa ka na, mama. Baka wala ka nang kinakain, ma'am. Baka okay lang ba, ma'am? Tapos na kami kumain. Ah. Ikaw lang mag-isa dito, ma'am? Kilala kong kaliskis mo. May mga kasama ko yan. Yung iba, naliligo na. Yung iba paparating. Ah, naliligo na pala sila. Ay, salamat naman. Swerte ko naman na ano? Ikaw lang mag-isa dito. Ang ganda mong lalaki! Kasi ano eh, nahihiya kasi ako pag marami kayo, ma'am eh. Kaya nilapitan kita, ma'am. Wow! Sakali ako na, ano, ma'am? Maya pa. Ah, mamaya pa naliligo. Ah, Bola lang yan. okay lang, ma'am, makatikim ako nito, ma'am. Sige, kain kayo. Mukhang masarap yan, ma'am, ah. Jollibee ba? Parinig kita sa mukha eh. Oh, yeah. Tingin na ba kasi ako nalakad-lakad, ma'am eh. Malayo pa yung nilakad ko, ma'am. Pwede Ah, galing pa ako ng ano, ma'am. Hinguog, ma'am. Hinguog City. Layo. Oo, malayo talaga, ma'am. Kung nilakad ko lang, ma'am. Ah, simple naman nilangoy ko. Nilakad ko talaga, ma'am. Parinig kita sa mukha eh. Salamat ito, ma'am, ah. Sige, kain ka lang yan. Wow. Parang masarap talaga dito, ah. Ngayon ako nakatiga, di ba, ma'am? Sabi. Ay, salamat, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Bait mo talaga, ma'am. Ma'am, Pag gusto mo ba yan? okay na, ma'am. Okay natin, ma'am. Parang, Malayo pa kasi nilakad mo. oh, talagang malayo talaga, ma'am. At saka, mainit. Oh, walking island kasi ako, ma'am, eh. Wala ka na bang pamilya? Meron din, ma'am. Nandun sila. Homeless kasi ako, ma'am, eh. Kasi, ano kasi, naghihiwalay kasi kami ng suta ko, ma'am, eh. Kaya nagaganito ako, ma'am. Oo. Salamat ito, ma'am, ha. Kasi, ano, ma'am, eh, nagugutom ba kasi ako, ma'am. Saan ka papapunta ngayon? Doon sa taas, ma'am. Oo, meron daw ano doon. May liguan din doon, ma'am. Dito Oo. ayaw mo maligo? Pwede na akong maligo dito, ma'am. Pero, may hinahanap pa kasi ako, ma'am, eh. Hindi totoo yan. Oo. Maraming salamat pala sa binigay mo, ma'am, ha. Ma'am, pasensya ka naman. Wala akong mabibigay talaga sa'yo, ma'am. Mapasaya kita, ma'am. Kahit kunti lang. Okay lang, ma'am, na kantahan lang kita, ma'am. Kabalo ka magkanta? Kabalo ka magkanta? Kunti lang, ma'am, kunti. Pero may dala akong gitara, ma'am, kasi ito talaga yung libangan ko, ma'am, eh. Sige Pag nga, wala subukan akong mo. Mag-lonely ako. Mag-gitar-gitar lang ako. Oo, kasi maalala ko talaga yung juta ko ba. Gagawalay kasi. Nakakaintindi ka ng ano yan, no? Bisaya? Oh, kunti lang, ma'am, oh. Ay, hindi naman ako, ma'am. Ang ganda mong Ito yung gitara ko, ma'am. Oh, ilagay ko ito sa sako ba. Gitara ng laman nito, ma'am. Na, Ganda na lagayan mo yan. ito yung ito yung talaga yung mga passion ngayon, ma'am, eh. Uso talaga ito ngayon, ma'am, eh. Kasi wala naman talaga akong ibang lagayan, ma'am. Ito na lang sako, ma'am. Para madala ko ba? Ito to yung, Okay lang, at least may lagayan. oo. Ito yung laruan ko, ma'am. Pag wala akong, kakanta-kanta ako. Amazing! Okay lang, nakantahan lang kita, ma'am, no? Kasi wala akong pambayad, ma'am, eh. Kasi, ang bait mo kasi, ma'am. Dalawang beses na yan! Pagkain, ma'am. Okay lang. Kantahan lang kita, ma'am, ha? Kasi ito lang yung pambayad ko sa kabaitan mo, ma'am. Kasi ang bait mo talaga, ma'am. Binigyan mo talaga ng pagkain, ma'am. Medyo may lamban ng tiyan ko, ma'am, ba? Kasi yung nakakaisi kanina, ma'am. Gutom na gutom talaga kasi ako, ma'am. Okay lang yan, Oo. at least katulong din ako. Oh, salamat, ma'am. Kantahan lang kita, ma'am, ha? Okay Para lang, ano? masaya naman ba? Okay Masaya lang, mo. yan, anuhan kita, gigihan. Okay lang, ma'am. Nakakahiya naman. Siguro, pangit ko dyan siguro, ma'am. Hindi
forever when I look in your eyes. You're all I ever wanted. I always want you to be mine. Let's make a promise to the end of time. We'll always be together and our love will never die. So here we are face to face and heart to heart. I want you to know we will never be apart. Now I believe that his wishes can come true. 'Cause when I see my whole world, I see it only you. When I look into your eyes, Kawat ako. I can see how much I love you, and it makes me realize when I look into your eyes, I see all my dreams come true. When I look into your eyes. Tumingin ka sa aking mga mata. I look for you all of my life. Now that I have found you, we will never say goodbye. Can't stop this feeling, and there's nothing I can do. 'Cause I see everything when I look at you. When I look into your eyes, I can see how much I love you, and it makes me realize when I look into your eyes, I see my dreams come true. When I look into your eyes. When I look into your eyes. Salamat, ma'am. Ang ganda ng boses mo. Parang nga, ginabahan pa nga ako, ma'am eh. Kilala kong kaliskis mo. Hindi na ako makabahan sa'yo kasi ang ganda ng boses. Ay, salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Na-appreciate niyo yung pagganda ko, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Kinilig ako yan. Salamat, ma'am. Ah, ma'am. Kinilig ako sa boses mo. Salamat, ma'am. Ang bait mo naman, ma'am. Sana, napasaya kita sa kanta ko, ma'am. Kahit yun lang, ma'am. Salamat, ma'am. Alis na ako, ma'am. Alis na ako, ma'am. Kasi ano, ma'am, may Pupunta ka na sa pupuntahan. Walking alone naman talaga ako, ma'am. Walking alone naman ako. Salamat, ma'am. hanap ka ng ano doon. Oo. True love. Salamat, ma'am. Sige, ma'am. Alis na ako, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Salamat din sa kanta yan. Okay lang, ma'am. Kasi babait ka kasi, ma'am. Busy mo talaga yung kantahan, ma'am. Ang ganda ng boses mo. Salamat, ma'am. Alis na ako, ma'am. Ha? Sige, ingat. Sige, thank you, ma'am. Bye-bye. Ay, ma'am. Sorry kayo, mama. Actually, mama, nagbuhat lang ng video, ma'am. Nagbuhat ng video. Tara, video mo. Tara, kamera mo. Nasa tabi sa positiva na. Pinawa ito. Okay, kayo, mahal lang. Natamini kayo. Pasensya ka na, mama. Nagbuhat, okay. Ha? Ay, kuha na, ma'am, sa vlog. Sa vlog naman, ma'am. YouTube o Facebook ba? Okay na, ma'am. Na-i-upload, ma'am. Okay na. Ma'am, salamat po. Ato na ko, ma'am. Salamat, ma'am. Oo.